Ia so ai nei male kalesia Israel Moni o nga luer sunga ia Pastor Tuna Fanua mal fatua ia ai olo osifi ai la best friend o au fatua toina ia amai alea ia ona so mai lo alea male kalesia falua metisi Samoa falua metisi Samoa o nga luer sunga ia Reverend Talamoa fa mafi mal fatua. Oh, so nice to see you, my friends. Ya orang ngai pe rumah le, pai ole kalesia ia ole kalesia le nei sanga lulu ai ia tatu tama ia fanua ia malfatua ia au ia ele ai ia sai so tatu watunu ele sila fia le nei fatua ia swafa ia au. Ya ya lo au me uma ya wa uma me uma ya la te tanga ine fa ngalo friend tasi le nati le matu te le matu le lady ma ya fam sawia lau sungar fengainga mal falitua pa yo au talawal Yo te manatu e ola le te yesita la fasili o leo un mono tu matamanga e fongolaso ya fofanga le yaso e o ai pa ia fatao toto la tunu o leo un mono fola de fala ai o le taimi mo mole ale isaval mole Christian Church le mo mole fua tatu watunu ele fo iniso matoli nei mea ai iniso whanau e fo ia i la tau le alau au sau e mai lau whanau fo si whataitai rau te manatu e o si mato tolovo e lai tia ai au tolovo umale i alango mato le whaile tala whaile le waa whaile tutu i le lai titia ma ini ale mea la lea pai o le atunu mese le whionga le prestene ma le komiti whafoe ia na alo atu i sawa e moni e aso na sao le whamomo le atunu la le sisi ngā fua le ase me o matou o mai matou tu watu yo wa tafa a tonu ai ngai si aso le whaabangalia le neu talavou ia mea umai tātou te whaia tauna ia mawalunga i se viingo le li o sila si sila mala mai moa
Pati mai. Malo ta pena pati mai le au mai mo Ola upese le la fai atu. E au ngā mo o tō umai e ua taunga ngase tino. Pese le o le matau supa. Ne ala au tō siritanga i le meta o le supa. I cannot be there.
pati mai la mai mo le supa matautia o le la pese muli le pese mo le fautuanga tupulanga la luvao se tātou watunu o alo whaanga mai le so wailu moni Christian Church mo tupulanga se tātou watunu sung by the Katina Brothers from the IMCC to all of you. Malo i pepesi atua ia Se pati mai. Ta penanga mata mo fie. Ia se toe mai a se patitele ta penanga matango fie ale kalesia ale Israelu fau ia Israelu moni
o lo whawhale marum whawhale tuwi ai le sunga i le whangainga ia tiuna ma le whalitua ia peki whanua ia o le kalesia mai Long Beach whaftai tele lama ia Sarah Se o te ofo se au lo talatama ia ele lava le fia whaongaina pēro soifua tina ia so soane ai ia maua pēro lo lua soifua lao le lei so soane ai pēro sunga le whaifi au ia ma le kalesia whaftai tā pena ia mana ia upo le pese ia pupu ala taimi ia o mai tātou o whatasi a Iesu awale o mai taimi o le fua ia e fefe alu a Iesu